U svijetu nekretnina, jedan propušten poziv može značiti izgubljen dom. Tu AI sad mijenja pravila. Evo jedne situacije koja se, nažalost, događa stalno. Upoznajemo Marka. Upravo je našao stan koji mu se čini, savršenim. Spreman je uložiti ozbiljan novac, ali naravno, prvo mu trebaju odgovori. Ima hrpu pitanja, znate, one ključne stvari prije tako velike odluke. I što radi? Zove agenta. Ali tu priča zapinje. Agent je zauzet, pa onda izvan ureda, pa na godišnjem. 2 tjedna prolaze bez odgovora. I što se dogodi? Marko gubi strpljenje, a agent, on gubi proviziju. Ok, a sad zamislimo da se ovo odigralo potpuno drugačije, s malom pomoći tehnologije. Upoznajte Aivu, to je AI asistentica koja zna apsolutno sve detalje o svakoj nekretnini. Znači, umjesto da čeka agenta, Marko dobiva odgovore odmah, doslovno, 24/7. I evo ih, svi odgovori na njegova pitanja, i to u samo par sekundi. I dok se agent vratio s godišnjeg, čeka ga potvrđeno razgledavanje stana. Prodaja je spašena. AI je popunio tu rupu u komunikaciji i zadržao kupca. I ovo je bitno. AI ne rješava samo problem kupca. On agentima čini život puno lakšim. Sve ovo postavlja jedno veliko pitanje. Je li AI budućnost svake kupnje?